Eng Wittfra hat zwéi Meedercher. Dat eent dovun wor schéin a fläisseg, dat anert gräisslech a liddereg. Si hat awer dat Gräisslecht a Lidderegt, well et hir eegen Duechter war, vill léiwer. An dat anert huet missen déi ganz Aarbecht maachen. Dat aarmt Meedchen huet sech deeglech bei e Buer op der grousser Strooss musse sëtzen an esou vill spannen, dat him d'Blutt aus de Fangere gesprutzt ass. Et wor emol en trauregt Meedchen, et huet geschafft vu fréi bis spéit. Dréi dech, dréi dech fläisseg d'Riedchen, Datt seng Mamm et net méi schléit. Elo ass d'Spull schonn erëm ganz rout vu Blutt. Wann ech se am klore Burewaasser ofwäschen, da mierkt d'Stéimamm vläit näischt. Oh, wéi schrecklech! Elo ass se mer aus der Hand gerutscht an se fält ëmmer méi déif. Wat ginn ech elo maachen? Et wor esou erféiert, datt et am éischten Ablack guer net wosst, wat et maache sollt, bis et um Enn dach nach heem gelaf ass an der Stéimamm alles verzielt huet. Do ass et schéin empfaange ginn, et gouf uerg vernannt, seng Stéimamm war ganz onbarmhäerzeg. Dat do wier jo gelaacht! De ganzen Dag sëtzt d'Joffer um Wuer ze sangen an ze dreemen, a wann et drop ukënnt seng Aarbecht ze weisen, da léisst d'Joffer alles falen. Fir wéi topeg hält d'Joffer ons eigentlech? A wann s de déi Spull do rower fale geloss hues, dann hëls de se och erëm erop. Kuck, dass de ewech kënns! Do ass d'Meedchen erëm bei de Buer gaangen an et wousst net, wat et maache sollt. A senger Häerzensangscht ass et an de Buer gesprong, fir d'Spull sichen ze goen. Et huet d'Besënnung verluer, a wéi et erëm wakereg gouf an erëm zou sech koum, wor et op enger schéiner Wiss. O, wéi schéin! A wou sinn ech hei? Wat eng waarem hell Sonn! Wéi richt déi Wiss mat hiren dausend Blummen esou gutt? Et mengt ee bal, dohanne stéing eppes ewéi e Bakuewen. Berouegt iech dach, léif Bréidercher! Hätt ech déi Broutschéiss gläich fonnt, da wäert der scho laang heibaussen. Dofir solls de enke belount ginn. Da looss mer viru goen. Ah, wéi ass et mir esou wuel! Firwat spieren ech mech esou glécklech? Wat e schéinen Äppelbam! Kënnen d'Äppel dann hei och schwätzen? Majo sécher, dir léif Äppelcher, wann dir zeideg sidd, da sollt der och gerëselt ginn. Endlech gesouch et, wäit ewech, e klinzegt Haisschen, a wéi et méi no koum, gesouch et eng al Fra, déi erausgekuckt huet. Well si awer sou laang Zänn hat, kruch hat et mat der Angscht ze dinn a wollt fortlafen. Déi al Fra ower huet em nogeruff. Firwat fäerts de, léift Kand? Bleif bei mer. Komm emol e bëssche méi no, et geschitt der näischt. Sou ass et gutt. Wann s de all meng Aarbecht maache wëlls, soll et der gutt goen. Du muss nëmmen uecht ginn,. Datt s de mäi Bett gutt méchs a fläisseg rësels, datt d'Plomme fléien. Da schneit et op der Welt. Ech sinn d'Hollefra. Well him déi al Fra esou gutt zougeriet huet, huet et Jo gesot an ass bei hir an den Déngscht gaangen. Et huet de Stot zu hire grousser Zefriddenheet gemaach an huet hiren Diwi ëmmer gewalteg opgerëselt, datt d'Plommen wéi Schnéiflacken dorëmmer geflu sinn. Duerfir ass et him bei hir och gutt gaangen, et kruch kee béist Wuert an all Dag gekachten a gebrode Fleesch. Wéi geet et dann där fläisseger Deifchen? Mech hues de sécher nach ni gesinn. Abee, ech sinn den Hollemann, der Hollefra hire Mann, hehehehe. A wat maacht dir hei? Oho, ech këmmere mech ëm bal alles. A wa meng Fra midd ass, da rëselen ech och emol den Diwi. A wéi? Du bass jo och keen Herkules. Ruff mech, wann s de mol midd bass, ech hëllefen der, da bass de méi séier fäerdeg. Oh nee, merci, léiwen Hollemann. Ech hunn ärer Fra versprach, all Aarbecht ze maachen, déi si mir opdroe géif. An dat maachen ech och. Näischt fir ongutt. Entschëllegt, ech si presséiert. Schued. Wéi schued! Ech hätt mol gären erëm Klëppelsteng, esou Kärele wéi Héngerhär, an engem giedleche Schnéistuerm erofgejummt. Tjo, dann ass et fir eng aner Kéier. Elo sinn ech schonns eng Zäit laang hei bei der Hollefra. 't ass mer gutt gaangen, esouguer ganz gutt. An trotzdem, 't feelt mer eppes. Wann ech nëmme wéisst, wat dat wier. Muenechmol kënnt et mech vir, wéi wann ech verlaangere géif, obschonns et mer hei dausendmol besser geet ewéi doheem. Ech muss hir dat soen. Léif Hollefra, ech muss Iech eppes soen. Däerf ech dat? Ma sécher, meng Mod, so du mir dat. Ech mengen, ech hunn d'Verlaangeres no heem kritt. A wann et mir heiënnen och nach esou gutt geet, ech kann trotzdem net méi laang bleiwen. Ech muss erëm dorobber bei meng Leit. Dat gefält mer, datt s de erëm heem wëllst. A well s de mer esou trei gedéngt hues, bréngen ech dech selwer erëm dorobber. Komm! Gëff mer deng Hand, ech féieren dech bis bei eng grouss Paart, an do solls de däi Loun kréien fir däi Fläiss an deng Trei. Wann déi Paart elo gläich opgeet, géi schéi roueg weider, da bleifs de een Ablack drënner stoen, da géi. Gesäis de, mäi Kand, elo ass ee Goldreen iwwer dech niddergaang, elo bass de vun uewe bis ënnen dermat iwwerdeckt. All dat Gold, wat un dir hänke bleift, kanns de behalen, well s de sou fläisseg worst. Hei hues de och deng Spull erëm, déi dir an de Bur gefall wor. An elo maache mir d'Paart erëm zou. Vill Gléck, meng Mod! An op eemol wor et erëm do uewen op der Welt, net wäit vu senger Mamm hirem Haus. A wéi et an den Haff koum, souz den Hunn op dem Buer an huet geruff. Kikeriki, kikeriko, eis gëllen Joffer ass erëm do! Du gong et eran bei seng Mamm, a well et mat Gold iwwerdeckt ukoum, ass et vun hir a senger Schwëster gutt opgeholl ginn. D'Meedchen huet alles verzielt, wat et erlieft hat, a wéi d'Mamm gehéiert huet, wéi et zu deem grousse Räichtum komm wor, wollt se deer anerer, gräisslecher a liddereger Duechter dat selwecht Gléck verschafen. Et huet sech mussen un de Buer sëtzen a spannen. Et wor emol. Meedchen, dat wor vu fréi bis owes midd. Dréi dech net ze séier, Riedchen, soss gëtt hatt nach vill méi midd. Elo ass et dees awer genuch. Wat hat d'Mamm gesot? Wann deng Fangeren net vum Spanne bluddeg ginn, da picks de dech un engem Dag, et sinn der jo genuch um Wäissdag. A wann dann d'Spull schéi rout ass, da gehäis de se an de Buer a spréngs selwer hannendrun. An esou gëtt dat elo gemaach. Aua! Au! Dat deet mer well wéi! An elo fort dermat! Maja, do wier jo déi Wiss. Hm, Wiss ass Wiss a Blumm ass Blumm. Jee, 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 wat e Gedeessems! A wat gi mech e puer verbrannte Brout un? Ech hu keng Loscht, mech dreckeg ze maachen. Dat hei ass net vun der Heck gepléckt. Déi Al huet mech sécher net gesinn. Hätt ech deen Äppelbam och nach gutt hannerummer. Dee Bam kënnt ower och roueg e bëssche méi no stoen. Elei rennt ee sech jo ze dout. Majo sécher, dir léif Äppelcher, wann dir zeideg sidd, da sollt dir och gerëselt ginn. Awer net vu mir, dir léif Äppelcher. Sicht weider, vläit fannt der eent. Déi Al huet mech scho net gesinn. Neen, dir Léif, et kënnt mer jo ee vun iech op mäi Käppche falen. A weider geet et. Elo nach d'Haischen an déi Al. Do ass jo déi Al mat de laangen Zänn. Da looss mer ons schnell verdangen, dann ass et och geschwënn erëm eriwwer. Wat mécht een net alles fir e Sak voll Gold? D'Tolle Fra huet et frëndlech opgeholl. Et huet em un näischt gefeelt. Den éischten Dag huet et sech iwwermoosse fläisseg druginn. Et huet der Holle Fra gefollegt, wann s'em eppes gesot huet, wéi et am Buch stong, well et huet en dat villt Gold geduet, dat se him giff schenken. Den zweeten Dag huet et schonns ugefaang d'Faulenzeg erauszekéieren. An drëtten Dag hat et schonns d'Faulféiwer an wollt moies iwwerhaapt net opstoen. Et huet och der Hollefra hiert Bett net gemaacht, esou wéi et sech gehéiert hätt, an et huet d'Plommebett net esou gerëselt, datt d'Plommen doruechter geflu sinn. Wéi geet et dann deem middege Meedchen? Mech hues de sécher nach net gesinn, wéi? Ech sinn den Hollemann, der Hollefra hire Mann. Hehehehe. Dabo, dat ass mir dach egal, ech sinn esou midd. Dat kann ech verston. Esou e schéint Meedche wéi s du ass och net gemaach fir ze schaffe wéi e Béischt. Ech ka jo den Diwwi fir dech rëselen, da kanns de roueg weiderschlofen. Maach dach wat s de wëlls, Dabo. Mir ass alles Wurscht a kräizegal, Alen. Looss mer meng Rou a géi denger Wee. O waart, meng Mod, ech hänken dir deen Alen un. Männi, free dech, dat ass deng Stonn. Déi do ënne wäerten sech wonneren. Hahahaha! Ei! Nach méi! Hahahaha! Dat ass mer mol erëm ee gellecht Männerwieder! Hahahaha! A wat ass dat elo? D'Holle Fra ass sécher rose mat hirem Mann, datt se ewéi benzeg op den Diwwi klappt. Mamm, wat méchs de do? A wou ass onst Meedchen? Dat ass mer e Kaliber! Dat schléift jo iwwer der Aarbecht. Et läit an de Plommen, wat soss? Et huet mech op d'Schëff geschéckt, ech sollt maache wat ech wëllt, an dat maan ech grad. Komm, hal op a géi mer déi Joffer sichen. Ja? Mäi léift Meedchen, ech muss der soen, datt ech déi lescht Zäit mat dir an denger Aarbecht net méi zefridde wor. Ech kann dech net méi halen. Ech bréngen dech gläich un d'Paart. Ech ginn nach deng Spull sichen. Dat hunn ech awer richteg gedréit. Elo kann ech och heem bei d'Mamm an ech brauch net ze schaffen, datt et mer dronke vrun den Ae gëtt. A geschwënn, hahahaha, kënnt de grousse Goldreen! Da komm, Joffer, da gi mer. Hei ass d'Paart, wou mäi Räich ophéiert. Géi roueg viru bis ënnert d'Paart. Do solls de och fir deng Aarbecht belount ginn, wéi et sech gehéiert. Ech wënschen dir, datt s de ëmmer an dengem Liewen dat kriss, wat s de verdéngs. An elo maachen ech d'Paart erëm zou. Gesäis de, meng Mod, elo ass ee grousse Bauchkessel Pech iwwer dech niddergaang. Dat ass de gerechte Loun fir deng Déngschter. An hei ass och deng Spull. Ech ginn der se erëm, och wann ech weess, datt s de se ni méi brauchs. An elo spären ech d'Paart erëm zou. An esou ass dat Lidderecht heem komm, mee et wor ganz mat Pech, deen net méi ofgong, iwwerdeckt, a wéi en et gesinn huet, huet den Hunn um Buer geruff. Kikeriki, kikeriko, ons knaschtegt Bäerbel ass erëm do! De Pech ower ass fest un em hänke bliwwen a wollt säi Liewe laang net méi ofgoen. Seng Schwëster ower wor fläisseg wéi ëmmer, krut e léiwe Mann a vill, vill Léift.